yogoichania awase umubiri bw'omusao yomo obakogotoka asensemo ya gekona iyo gotoka se ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii akorine chingoma chiogo kenywa nemioro nyagusira serieta Edwin nigakageire goitwana umubiri oye korutwa asayo asinanya nabegotebekana bunanigo akageire koba omukagerwa bw'obusari asekorende taramanyeka ekitaramanyekana ekyo kerete ogo kwaye nabaria bamwitete negekore giabereke gochaka gokorerwa obutuki tinga kyomubiro yo magokuruswa sayo na koirwa goika asengendo muriketo Vincent Onyancha norobotyorwo Nensemo ya gekunda wodi ya Nyakoe kaunti ya Kisii nigo yabo goichano konene maiga jumubiri bw'omusao yomo gotoke mambi ya lero korine chinkoma chintindi asomubiroye naboigo asomutuoye asarorokana gokenywa nemioro gakone kiakore kyo n'umugambi omoke Jared Nkondo chinga kyekyo nigamo cyori bakomoke lichiko asamago kabo ari naboka nakomnya karende konyara kana nanyara ngana bomwana oyi nabakenyire n'umwana wekenyoro tomumanyete ana bakoranga aite twakiremiale menge sana kurumutu ntobosa kwemukiga tambukiryo Kenya yogoita abantu tumaidinga yiteretu egera asara irmanyinga taikorrekana oyo mobwenka ya Nyagosira Edwin ni gobono agote yabuna Nyagosira ni gabuni wachibesa shiringi 200 no enabo tali mosaria azikole n'abandi bakumukagera koba omusaria yani umumuro kanumkumera makweli aya nikamecha kete sabantu be pikipiki no mubolenge korukara lakini after bayirete bayimugedugune den kuru town go chaga nali amangana achagete ko bono bobe singencho nali ba mwagete nagento bakumwetera 200 konora nyagitali tole maybe tote konora ngurigi kware lakini singencho akorabera nyagitali asokoro ono igoro nali achi mwisonde nali arwete nyagitali igoro nali achi temuchengo naliachete kweligelirende nonyina boni gagatomokana buna mulete y'abantu bakagere kuba basaria senseme yegani gabagakori kubangoiga asa abantu babeka maisamo rebuna Nyagosira ngati yabali barabakagirwa bobusaria kolendo mugambyo mugakoro enseme yuni gatugutera engane yware ase list nere ari getukale kakarake angechu wiki sato iganye chikale koeta litali ya nari rochoro nande ligali alenga abantu abange balenge babogeka list ya kabere gacha ande tindo jiri etali ayoro ne ya gatatu mbona na enyora ande tindo jiri etali ayoro ekero obutuki obogendrete yamanyakana boigotari basari boka muleta ababerega kubwatukwa kolende abantu bakagera ko babarogi boiga muleta abo nigo abwatukirwe well na rigereri ende yabarogi imboni kana enyora pakaka nonkorigeri ngabarogi abantu bari kirara mboni kana enyora actually ekene kiagera pakati yacha gotoka so maetera kinuma tomenyete gamonta yo menyete buna kyo menyete nkyo karabotuko lakini list nara era nkagirtio se morogi nara nande timatina kyo morogi akorrekana in the first place so list eri aborogi tindanya ira it's not that powerful montara tavenga ne list ero yo mine kolengana no mugambi kurenseme yuni gagote yabuna teramanyakana boikera numbara bya bakulika muleta yo nako yabwatuka ana oyo kolika is just anonymous monto kolika gente ketamanyiri lakini gente kenangelinga onde bwensi umanyete ngo mwana no mogoso olenge tale ko Kenya gati yabasaye kurwa senseme yuni go baichanege karekyo asabaga ni gatambukiro kyabango gokorwa anemone goro yobosaria naboigo n'abantu goitwa asensemeye list nelikire egitotara amanya kene elikire mbali bakuiba ose mbali babekereire twarugo saba asimu ikiriro nye murajika kumanyona kubwatwa mwaruancha mutike kuiba toigwetenge bintu mbire binge bigokwanu there is some list tia bete sekenyoreke nga gosenga nini but intora ene kyanga yunero oyo mobole ngororo but I know omongwano oyo nigale omongwano ore very peaceful kero komorora nande he has been my friend, he has been a friend of many ngonyororo kokora chigasia echiko tagete komanyanga what caused the death of one of us oyoro mwana yuti ominto nore shwa chibande chinero ibete singencho nabo goitube keru shwan takuboka tete ina chibande chinero ibete
chibande chine nabo muntu agotu chibande kuruga ni unia bekega nabo no roboti tokonyora una chilistin chiroro marakabire entangania gotebekana ko bangati ya basaria kurwa sensemeye nabo igelistinde itwanyara konyora asesimye yemo ibon twara korokigwa etokomanya gubuna abantu bali bakagera ko babarogi sensemeye aho begelisti yabo yaberege kulikwa nengana turanyara ko robotukia sobu ime irikonyara komanyana ali agende tokolekana sensemeye kuripoteri ya Ndizi TV kurwa sensemeye Gekona imeje wodi ya Nyakoe e county ya Kisii iritirana nchi nkuru kwa Vincent Onyancha.